Ia, tuufaatasi o tatou aao, toe mai sau patipati tele. E viia ai le Atua, aua le malelega ola i lenei aso. O lea ua tulili le tai, aua le faatamasoalii e tautai. O peau sa mataloloa, o lea ua fatisisina nei. Tatou sunui ai pea ala o taua, ae ave le faamua i le Atua o Ia ua tatou maua ai ao ma iu o Malo. O lea ua ta le fuesina ma ua faaaloalo fueafa. Felelei foi manusina ma ua sa manuvale. Aisea? O lea ua tatou velo le uluai aso mua o le malama, ma ua tatou ave le faatagi ma le faapolo i le Atua e lolou mai lona manuia e taui ai mea uma o le tatou mafutaga i lenei aso. O le a avea ia lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei mamalu aloaia, o le paia maualuga o le ee mai ma papaaao o Samoa i ona tulaga faalupea. Paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, tainane Samoa ua potopoto ma le motu tele nei Salafai. Paia foi ma fofoga taumomoli aua le afio atu o le aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, matou te momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le Taitai o le Sauniga. O lea lava ua e momoli mai le manava ola e palepale ai ma fatufatu ai manatu o le taeao ma le aso, aua le upu folafola a le Atua e limataitaiina ai le tatou mafutaga. Momoli atu le matou agaga faafetai tele i lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi. Sa ma faiga aua Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le mamalu i le Faletolu. Paia foi le aiga o Mavaega, le Falelima o Sa na Eseese, Tofa le Tuua, Pao ma le paia o le tatou itumalo. Ia, vaeane foi ou tu taulagi e fia aua le paia o le Aiga Sa Tunumafono. Falefa le ulugatanifa le Notofula ia Faafata ma upu maualuga e malu ai le aiga malosi ia Samoa. Matou faapea lea, ia alofagia e le Atua ia faautu pea mai le lagi fulu o le segaula, aua lou faafalelemalu i lau susuga i le faafeagaiga ma lou faletua, aemaise le nofo a alo. E le tautauia le galuega, ae le mafai ona tuua ai faaaloaloga o tu ma aga masani leaga ua malele le Malietoa e ao ia te outou faleupega o le atunuu. Matou faapea lea, o si pasese faatauvaa ua sauni e le tatou Vaega Faaupufai, $1,000, faapea ma le saumolia mai. Ave le faletua. Ia, toia le laulau aua le sui faaolioli mai Safata 2, susuga ia Tupai John, ia $200. Saunia foi e Tupea ma le fanau, $1,000. Ia, o le a le faifua ua maua i lenei aso lau susuga i le faafeagaiga, e alu ma le mana le upu. Ia manuia lau ato, manuia lau mea e palu ai falaoa, le faaitiitia le suauu manogi i le fagu ma le falaoa i le kate, aua lou faafalelemalu i le tausiga o le upu a le Atua. O matou moomooga alofa na mo lau susuga i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. Manatu e le agaia e se faatauvaa le susu atu o lau susuga i le Taitai o le Vaega Faaupufai. Ia vaeane lava le suafa o Laauli o le Malietoa. A oo i le tulaga o le ma nonofo ai i le lalolagi nei, ia o ia o lou tama, o lo matou tofi, o lo matou itumalo. A pau loa le itu faaleagaga, o ia o au nei o lona tama faaleagaga. Ia manuia ou faiva, manuia le agalelei aemaise o le Vaega Faaupufai. O lo outou agalelei e ala i lenei aso ma ma tupe ua tuuina mai, ia faafetai tele lava. Pau lea o le agaga fiafia ina ua valaau atu le Taitai o le Vaega Faaupufai o tapena mai e fai sina lotu mo le tatou faamoemoe ona ua le avanoa nisi o le aufaigaluega. Ia sa ou tali ma le loto faafetai ona o se avanoa lelei lea. Ua leva lava ona saunoa mai le tofi nei, ou te alu atu e fai se lotu i Apia. Ou fai atu, leai, o lea ou te tapuai atu ai nei i Savaii i tulaga e pei ona i ai. Peitai o lea ua maua lenei avanoa, e momoli atu ai le agaga faafetai. Pau lava lea Laauli, na ona toe faamanatu atu upu a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i le Au Kerisiano, o feagai ma tiga ma mafatiaga i le Ekalesia i Roma. Ia outou mitamita i outou tiga ma outou puapuaga, aua o outou puapuaga e tupu ai lo outou onosai. O lo outou onosai e tupu ai lo outou mautinoa. O lo outou mautinoa tou te le ma ai, tou te talai le mea e manuia ai Samoa, Samoa o lo o faatali mai. O outou mama na, a o tupe ua outou foaina mai, o tamaoaiga ua outou tuuina mai, upu a le atunuu, e tupu mea avea, ae le tupu ni mea teupea. A la Iesu fai mai e o, agalelei mai tagata ia te outou, tau lava na o lo outou faamanuia. Manuia Laauli, manuia le Vaega Faaupufai, fai malu outou faiva. Ia aua le taele pisipisi, ae fai malu ina ia to le pule a le atunuu, faasinomaga le agaga o le Atua, ina ia fai outou ma taitai mo lo tatou atunuu. O ou uso o lo o... A i ai nisi o le matou itumalo o lea e i totonu o le fale nei, aua ne i i ai se isi na te faafeiloai au i fafo pe a oo i le taimi ou te alu atu ai. Tuu pea le faifeau e alu atu e alu sao i le latou aiga. E le o moomia ni tagata faalavelave e taulavea se isi. Ia manuia lenei aso, faafetai. E ese le manaia o le Atua ma Lona finagalo. Ia, mai se tatou patupatu tele mo le susuga i le Taitai o le Sauniga. Ina alu atu ia ma le manuia. Ia, e manatu o le a matou le toe ta i Utumaau, o lea ua uma ona momoli lapalapa o malo o le Atua, o le tomuaga ma le taunuuga o mea uma ua tatou talanoa i ai. Ae tau lava ina matou faapoipoi vagana aua Tupua ma ona tapuafanua, malae foi ma ona leo a malae Samoa, leaga o Samoa o le atunuu ua tofi. O le atunuu ua uma ona tuumatamaga ma tatulaga o le siapo ua uma ona mamanu faatiti o tama, aua ou paia o sa ma faiga. Matou faatulou lea aua le paia i Malaefatu nei, o tua o Fuifatu, aua le afifio o Tapaau ma Aiga, le Malelega a le Malietoa, le Falefia ma le Falesalafai, ia tainane lo tatou nuu i Salelologa nei. Matou faatulou atu i le paia o le nofo a Pule, Puleono i Salafai, le paia aua Fuifatu o le malae e afio ai Safotulafai. Matou faatulou aua Vaituutuu, Saleaula ma le Faatufanaga. Matou faatulou aua Finao e afio ai le alii o le itu. Matou faatulou aua le Fale Vaisigano i Matia ma Matia Ituau. Matou faatulou foi Faletoi aua le Vaiti ma le Vaimalae. Matou faatulou i Vailoa aua Palauli ma lona itu. O paia faataotooto na lea ua malutauee i le taeao ma le aso. Puleono i Salafai, o le motu fai mea mafai. Tainane le tapuaiga mai a Tumua, tulouna lau fetalaiga Leulumoega, tulouna lau susuga Tuisamau, tulouna lau susuga Lufilufi, tulouna le Vaa o Fonoti, tulouna Aiga i le Tai. Ona atoa loa lea o pou fetalai o Samoa, tootoo faavae tumatila ai Samoa pe a tatou o loa i le vavaloloa, Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Samoa ua potopoto. Matou faatulou foi i le tatou va faafeagai ai ma Tutuila ma Manua, tino, toto, aano ma ivi, aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tama a le Manuatele, le Faleagafulu o le Motu ma le Laau na Amotasi. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Avatu foi lenei avanoa e avatu ai le faatalofa i le paia ma le mamalu maualuga o Samoa atoa, o lo o faafalelemalu ma aitaumalele i tafa e fia o le lalolagi o maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. O le tatalo sa tuu i le Atua, le Atua e alofa, ia e faalaolao le taeao faapenei, e o matou toe laulua fesilafai. Se i foi mai le vai i le mea na tafe atu ai, se i toe faatu le faga, le laafa ma le lafala ma le too o le savili, ina ua ifo mai fanua le faatautaiga a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa, ina ua maea taualumaga o lenei Paeaiga. Salafai, o i nei lava, o le nofoaga lenei, o le pulelaa foi lenei, o i foi na ou tu atu ai ma momoli atu le upu i le tatou feiloaiga i le 2021. O i inei foi na outou tatalo ai faamanuia matou te o e fai le Malo. O i inei foi na muamua to ai la outou pule faamanuia Salafai, tofia ai le aiga lea, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e o e tautua le atunuu. O le aso lenei, o lea ua matou toe foi mai, se i o tatou toe laulua fesilafai ma avatu se upu ma se tala faafetai. Faafetai i la outou tapuaiga le motu tele nei i Salafai, e le tauisoina malo, leaga o lea sa outou tapuai, sa outou tatalo, sa outou tui atu le mulipapaga a o feagai le 35 sui o le aiga i le faaiuga o le tausaga nei, talu la outou faaaloalo Salafai na tamua ai tatou faigamalo. O le aso lenei, o le aso o le faaauauina o tautinoga. E le ese le upu na fai atu i le 2021, ese le upu o le taeao lenei. Ae muamua ona matou faamalulu atu, tatou motu tele nei i Salafai, i le mea ua faaiu i ai lenei Nofoaiga. Matou asuasu atu vai malu i puega, matou faamalulu atu ma faamalie atu. Aisea? Leaga ua tuua faapoevaga le Palemene o le atunuu. Ua matou faleesea ma o matou tutumau pea i le tatou aiga, ma ua faapena ona faaiu faapenei lenei Nofoaiga. E le o so matou loto, e le o se mea na matou talanoa e fai, po. po o se mea e tasi ina ia fai se uiga ma se tu ma se aga e faavevesi ai le atunuu. Tasi lava le auga ma le faamoemoe, ia saili le amiotonu mo Samoa. O le mafuaaga lena. Ou te talitonu o lena e tou te silafia ma outou silasila. Ua totoe ai na o matou e toa-20. Lea ua outou silasila mai i le atualuma lenei. Se i tutulai tatou sui usufono ia e totoe faamolemole. E taitaia e le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma lou faatauvaa le Sui Taitaifono ma le Sui Taitai, o matou nei na faaiuina lenei Nofoaiga i le sailiga o Malo mo Samoa. Alaala i lalo. E le faigofie. Aisea? Ua matou faleesea. Toso au i le faamasinoga, tuuaina leaga i mea uma le maliu o le alo lea o le atunuu. Aveese lou tofi Minisita, aveese tofi Minisita o nisi o le Kapeneta, faamalolo uma ma Minisita Lagolago. Ui o lea, matou te le i manatu i puapuaga ma faigata, ae na matou manatu e i ai le taeao lenei. Matou te foi mai pea i le tatou motu tele nei Salafai. Aisea? Tatou na amatamea. Tatou na amatamea. Na fusi atoa le fau o Malo i le motu. Fulisia Salafai, 15 nofoa. Faatulai ai le Vaega Faaupufai. Ma le faaopoopoga mai Tumua, ona maua ai lea o le faigamalo. Peitai, ua satia lo tatou vaa i le ala. Ae matou te talitonu e tapena e le Atua le isi laasaga fou mo le lumanai. E i ai le taeao ma le aso lenei. O le matou upu mulimuli i le tulaga lea, o ananafi, ua u i ai le tua e le toe fia manatua. Ae tatou tepa taulai i luma i le Atua ma Lona finagalo, ma o tatou tilotilo i le loto faamagalo. O lea ua matou toe omai, se i momoli atu le faafetai ma le faamalo, ia ma avatu se tala po o fea na tatou oo i ai. 3 tausaga, 4 tausaga, e le i uma le Nofoaiga. O a ni mea na lelei, o a ni mea na matagofie, viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. O a foi ni luitau ma ni faafitauli matimati ai nei seia oo i le lumanai o si o tatou atunuu. O lea ua afifio mai sui faaolioli uma o itumalo e 51 o tatou aufaga potopoto i lenei aso. Se taimi, ia ona outou silasila lea i o latou fofoga lalelei tele. O latou ua sii mai o latou lima e tuufaatasi ma le toa-20 o lo o totoe i luga o le auvaa, ona tapena ai lea 51 itumalo, 51 a tatou sui auai o lea ua i ai. Ae le i tatalaina le avei o lenei aso, tau pea ina outou silasila, sui uma o le tatou aiga lea ua sauni o latou foe e tamua ai ina ia fai le tatou upu ma le tala, ia ua outou silafia i latou uma o e ua sauni aua le faamoemoe o lenei aso. Faamolemole ia tatou sui uma, ia, a tau lou suafa, ona e tulai lea ma e talotalo i le tatou valaaulia. Afai o i inei lou faletua la e saofai mai tua, tu ane ma le faletua i le mea lena e te nofo ai, leaga o oe o le tiga o le galuega. E tua ia te oe le mamafa o le mea lea o le a fai. O le aiga lenei, pei ona ou fai atu, O le tatou mau faavae, o le aiga. O le aiga le faavae o mea uma. Na ua outou silasila, o lou aiga, o lou nuu, o lou atunuu, o lau ekalesia, o lau tu ma le aganuu faa-Samoa, o le tatou matafaioi tauave faatasi lea. O a mea uma ia o le a ou tautala atu ai i le aso, e tasi lava le fatu, pe faafefea ona manuia aiga uma o Samoa. Ia, ae le i avatua se tala, ia, faasau tatou. Atia! Ati mai! Pese mai! Alu! Patipati mai faafeiloai Sui Tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Sui Tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Alu! Sui Tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui Tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai Sui Tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patipati mai! Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga Nu.5, Vui Seinafulava Sione Masinamua. Itumalo Faasaleleaga Nu.5 lava, tatou faafeiloai. Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le Sui Tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Alofapo. Pati! Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai Sui Tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.1, Lavea Laulauafolasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga Nu.2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui Tauva mo le itumalo Vaisigano Nu.1, patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai Sui Tauva o le itumalo Vaisigano Nu.2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai Sui Tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le Sui Tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le. itumalo o Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Atia! Ati! Patipati mai mo le itumalo Salega Mua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene. Patipati mai! Sene. Patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai i le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Atia! Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata muamua, tatou faafeiloai Manuleleua Paletasala Talitau Tovale. Patipati mai! Atia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Stowers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Atia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Fata Ryan Schuster, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera muamua, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofara, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai le sui o Aana Alofi numera 3, tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, Tatou faafeiloai Keleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tuu Anasii Leota. Patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua, Toelupe Maui Autele Pou Onesemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fui Mapoao Taliilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa Muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu Ioane Lamosi Telesio. Tuufaatasi outou aao faafeiloai i le itumalo Vaimauga Muamua, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai. Ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai. Ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, toe mai sau patipati tele. Ina ua mau eseese le faigamalo i le faaiuga o le tausaga lea na tea nei, o lea ua 7 ai nei masina talu ona tupu le gasegase a Malo, Salafai pei o le matou tala ua fai atu. O i ina na amata ai loa ona tapena le auvaa lea. Ua matou talitonu e leai lava se isi vaifofo e toe faasaosao uma ai mea ua faaletonu i le atunuu, o le matou toe foi mai. Po o a finauga, fefaaaliga o mafaufauga ma mea uma na tutupu, e leai se isi mea e sili ona faamaoni o le toe foi ia Samoa. Aua foi o tatou upu lava ma tala ia na fai i le amataga, Samoa o le pule na i outou aao. Na o la outou faatuatuaga na aumai matou te o ai e fai upufai o Malo. A alu alu la taualumaga o le savaliga ae i ai ni faaletonu, e le faia i o le tonu. O le tonu lea o le a toe fai i le aso 29 o Aokuso o le tausaga lenei. O le matou lena tautinoga ma le amiotonu, foi ia Samoa. Na sa outou silasila atu i finauga e tele, e fai o le agai mai ia matou e toa-20, a o le agai i le Fofoga Fetalai. E oo mai le taeao lenei, o lo o lui pea le Nofoa o le Fofoga Fetalai. Aveese lona totogi, faafoi le taavale, o tu ma aga ua fesopoai ai le pule o le Vaa Nofoatolu, o le Fono Faatonu, Fofoga Fetalai ma le Palemene ma le Faamasino Sili. Ua fesopoai nei faalou le maga, ae o lo o matou oloolo pitovaa pea ma ave le tuualalo e le susuga i le Papalii, ia e lototele pea ma e onosai. O lea ua tatou foi mai le vai e maua ai le amiotonu ma le vai na papatiso uma ai tatou. E le manaomia ni tagata inu fao, na o tagata inu etoeto ua tapena e le Atua e fai ai upufai o Malo. O le ala lea, e tatau ona outou silafia. O le a so matou faanaunautaiga na naunau i ai Faalupe o Naumati, se i faauma lelei lenei Nofoaiga. Peitai ua le o lea, o lena ua outou silasila atu, ua tauave faasolitulafono le Malo. O lea e i inei le atoaga o le fuainumera e fau ai le Malo, a o le a le mea ua fai? Ua amata ona fai le finagalo o le tagata ia ma lana pule, e le tusa ma aga o le Tulafono. Molia au i le faamasinoga. Na sa outou silasila atu ma nisi o tatou sui auai. Aisea? O le saili o le amiotonu i le Matagaluega a Leoleo, ae aafia uma atu ai ma le tatou aiga. Ui o lea, ou te talitonu o lo o malamalama le silasila a Samoa i mea uma o lo o tutupu. I le taimi lava lea ina ua matou faasee faatuagalu, ae amata loa ona savavali mai le 31 itumalo lea e saofafai atu foi i luga i i. Silasila le Atua, ou te le i savali e tasi e sue se sui. Na omai lava latou. O le aso na tutupu ai luitau ma faafitauli, savali mai latou ia 31, tuu mai le tauau, fesoasoani, o le a se isi mea e tatau ona fai, laveai Samoa i le taimi lenei. O le ala lea o lou tau auai mai le taeao lenei, lea ua ou fai atu, ua atoa i i le 51 o tatou sui tauva. Ua finagalo autasi lo tatou aiga e avea au ma taitai o le tatou Vaega Faaupufai. Na ta outou silasila i le sa avea ma taitai o le tatou aiga. O le taulaga na ave i le fatu atoa, faaaloalo, peitai ua leolea. Toe filifili ai le Vaega Faaupufai e tofi au e avea ma Taitai ma Taitaifono o le tatou aiga i le taimi lenei. Filifili ai le Afioga ia Leo Talaki. Leo Talaki, se i tulai ifo e avea ma Sui Taitai. Filifili le Afioga ia Toelupe Onesemo e avea ma Sui Taitaifono. Filifili le Afioga ia Mulipola Alemoliko e avea ma tatou teuoloa. Filifili le Afioga ia Tuuu Anasii Leota e avea ma teuoloa lagolago. E tumau pea le Failautusi ia Vaaoao Lofipo Salu ma Failautusi Lagolago. O tofiga na o lea ua tatou sauni ai e tapena le tatou vaa mo le faigamalo mo le lumanai. I le 2021, sa avatu ai le tatou anavatau muamua. Sa tatou i inei uma foi. Avatu uma ai faamatalaga ma mea uma i le mea e fai pe a tatou taunuu i totonu o le faigamalo. Ma e leai, leai se masalosalo e tasi i le tatou tapenaga. E sa outou silasila i ai. O se tapenaga sa inosia ma faalumaina. Aisea? Fai mai, e le oo e le taunuu e le tupu. Peitai, i le alofa o le Atua i le tatou anavatau muamua lena, o le matou matau ia i matou na faatonutonua le tatou faigamalo, e le i lalo ifo o le 90% o mea na folafola i le atunuu ua maea ona faataunuu. O a ni mea na fai e le i maea, o a foi ni mea e le i faia, o le tatou anavatau lena, o lea ua tapena le tatou anavatau lea tatou te faasoa i le aso mo lo outou silafia. O le fatu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lou aiga, o tatou aiga. O le a le mea e tatau ona fai e fesoasoani ai ma avatu le mea pito sili manaomia ia i latou e sili ona manaomia le fesoasoani. Avatu, faasoa atu faamanuiaga ma tamaoaiga ua leva ona tapena e o tatou matua i futia ua sola ma aso ua alu. E le toe na ma se laina, Samoa o le atunuu tofi, lea ua 60 tatou tausaga talu ona tatou tutoatasi. Ua uma ona tapena e o tatou matua le taulaga, uma Tulafono, faiga faavae ma mea uma sa tapena ai le Malo. Peitai, ua i ai nisi o tulaga ua see ese ai le Malo sa i ai ma tulaga o le faafoega o le Malo i le taimi lenei. O le ala lea. O le ala lea na tulai ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ona aisea? Ua le ogatasi le futia ma le umele i so matou lagona. O le atinae sa sili ona faatamua i lo matou talitonuga, o le atinaeina o aiga, nuu ma afioaga e i ai le tatou poloketi miliona. E le tau fai atu, na avatu ai le tuualalo, $1 le miliona tausaga uma itumalo uma. Salafai, ua faataunuu ae le i uma ona o le gasegase a Malo. O le matou tautinoga i le aso lenei, e faaauau le tatou poloketi miliona. Ae muamua ona matou mataitu itu uma lava e agai i ai le lumanai. Aisea? O se mea fou le mea lenei, o le avatu i tupe i outou aao e tou te lufilufiina e fai ai atinae tou te finagalo i ai. Na matou iloa lava e le faigofie le galuega. Aisea? O le uluai taimi lenei ua tatou faatuatua ai tatou mo tatou e ave le tai miliona i le tausaga i aao o alii ma faipule e atinae ai itumalo taitasi. Ma o lea na faataunuu. O le a le mea na fua mai? 51 fono faavae ua uma ona faatu i le atunuu atoa. 51 fono faavae Samoa atoa, mai le mata Aleipata seia paia Falealupo, e leai se itumalo e leai se fono faavae. O ona komiti faufautua ma le aufaigaluega, e 900 galuega fou na maua ai mai le tatou poloketi miliona. Peitai, e i ai foi faafitauli na tou te silafia. E i ai itumalo na sagatonu le latou mau, ae i ai foi itumalo sa faatamala. Ma o aoaoga lava mea uma a o tatou savavali mo le lumanai. O le tiute lena o le tatou Vaega Faaupufai pe a toe taunuu i totonu o le Malo, o le silasila lelei i nisi faiga faavae ina ia malu le tatou poloketi miliona e aunoa ma le soona fai pe fai faatautala pe gaoi ai foi se isi. Afai e manatu alofa le sui usufono e tulai mai ma lona itumalo, lea ua avatu e le Malo le tumupalapala e tausi ai lo outou itumalo i ona vaega uma. A o le tiute o le itumalo, soa le pule, fai nuu lelei, faasoa lelei, malamalama mea uma ina ia aua ne i i ai se faaletonu. I le uma ai o le Nofoaiga lenei, na o le tai $3 miliona lea ua sau i fafo, e le i sau i fafo le tatou $2 miliona. Aisea? Ua tupu le gasegase a Malo. Ae maumau e pe ana uma le tatou Nofoaiga lenei ae faamaea mai fafo le isi tatou tai $2 miliona e le i aumaia. Na tou te silafia, silasila ma vaavaai fua o galuega na faatino e le pule mamalu a alii ma faipule. Ou te le fai atu, ou te le faaviivii atu, o lena e i ina le tali o la outou galuega na fai. Lufilufi mea lelei, faasoa lelei i le tofa ma le faautautaga a Tapaau ma Aiga ma Faleupolu. O le manuia lena o aiga, nuu, itumalo ma le Malo. E le itiiti, ma e le alotamala foi. O le isi upu na oo mai i le tatou savaliga lenei, fai mai, e le paleni le fua, leaga e i ai itumalo laiti, e i ai itumalo tetele, a o lea e tutusa le fua. Ua matou vaavaai ma le totoa po o fea e amata ai le fuainumera faavae, baseline, ina ia mafai ona tatou faasolosolo mo le lumanai, ina ia paleni le faasoa o nuu laiti ma nuu tetele e faasolo mo le lumanai. E le i faigofie le filifiliga a le Komiti, ia ma le omiomiga o le calculator i alu alu tatou paulia. A o le alofa o le Atua e matautia, lea ua matou fai atu. I faamaumauga o lea ua i lalo nei o le Faletupe Tutotonu ma le lalolagi atoa, o le tulaga lea ua i ai le tatou tamaoaiga talu ona tatou tulai mai mo le 4 tausaga lea na uma nei. E ui lava e le i uma, e ui lava e le i uma. Talu ona tatou ulufale mai le 2021, o le tatou tupe maua e 2 piliona 1 le miliona 69. Ina ua faatoa tatou ulufale 2021, tatou te maua atu i totonu, pau lena o le tamaoaiga lea e i ai o le atunuu, 2 piliona 1 le miliona 69. E oo mai i le taeao lenei, ua 3 piliona le tamaoaiga ua tupu ai le tamaoaiga o Samoa talu la outou galuega na fai i le 3, 4 tausaga talu ai. O tatou aitalafu, ma te o atu i totonu e ova ma le piliona aitalafu. I le taeao lenei, ua faamauina ua oo i lalo o le 700 miliona le aitalafu. O lona uiga o le tatou galuega sa fai, o le faigaluega e fai atinae ma toe totogi aitalafu mo le atunuu. Sa faaagaga ai matou te o atu i totonu e i ai le taimi 10 tausaga e leai ma se pemeni e tasi na faia. Ae na matou tulai loa i totonu, fuafua e le Afioga i le Minisita o Tupe ia Mulipola, faagafua le $100 miliona e tuli ai i lalo tatou aitalafu. Lea la ua tatou taunuu ai i le taeao lenei, $776 miliona. O le fua faatatau o le tamaoaiga, matou te oo atu i totonu, o maualuga le pasene e le mafai ai ona tatou toe faia ni nonogatupe. Tatou o atu i totonu i le 2021, e 46%. Toe 4% vase loa le laina. Ua le mafai ona tatou toe minoi leaga o tatou sa tatou ola faalagolago. Ua tatou ola i atunuu ese, ua leai lava se manatu tua tatou ia tatou. Ae talu mai le faatavalega o le tatou poloketi miliona i le 3 tausaga, 3 tausaga, na pau maualalo mai ai le pasene o le tamaoaiga, 26%. O lona uiga ua tatou maua le 24% mai le 4%, 24%. Ua mafai ai ona tatou toe talosaga i nisi tatou aitalafu fou e fai ai le atinae o le atunuu. O le mau faavae a le tatou aiga ma le mau faavae a Samoa, o tatou o le atunuu ola le faalagolago. O le atunuu e fetagofi o latou lima, e tagilima. Ma o le atunuu faitaulaga. Tatou te lagona loa le agaga e atinae lou aiga, lou aiga, tama, tina, fanau, e amata mai i ina le mea lea. Aua e le sau le isi tagata e aumai le meaai mo oe ma lau fanau i le aso. E le sau foi le tagata e aumai se tupe ia te oe e fai faalavelave ma mea faale-lotu. Leai. Na i ou aao le faafoefoeina o lou tamaoaiga o oe ma lou aiga. A o le a le tiute o le Malo? Avatu le fesoasoani lea na tatou faatinoina, $1 miliona i le tausaga. Faaiugafonoina ai e le tatou aiga, o le a sii le tatou miliona i le tausaga lenei. Ua i ai le fuataga laitiiti ona ua i ai nai nuu laiti ma pitonuu laiti e amata ai le sii mai le 1.5 miliona, 1,500,000, agai le 2 miliona i itumalo uma o le atunuu. 2 miliona a le itumalo. Ae o le a fai e le tatou faigamalo le fua faatatau ina ia maioio lelei. O ai le nuu sa lelei lana faasoa ma lelei, faapena ona autafeloa. A i ai foi itumalo sa faatamala, e fua i ai le fua a le faigamalo. Leaga o tupe nei, e le se tufagatupe pei o le mea lea ua faasalalau mai nei e nisi. E le o lea. O le $2 miliona e atinae ai le itumalo i ona vaega uma. Ae pei ona matou fai atu, o le fua faatatau e lafo i le faigamalo pe afai tatou te taunuu mai i totonu. O le Matagaluega lea o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, o le a sui lona igoa. Matagaluega lea o lo o nafa ma le atinaeina o nuu ma afioaga. O le a suia lona igoa o le Matagaluega o Aiga ma le atinaeina o nuu ma afioaga. E le toe tauaveina le suafa na o Tina. Matagaluega o Atinaeina o Aiga, Afioaga ma Nuu ma Agafesootai. Aisea? Ia fetaui lelei le tatou poloketi lenei o le miliona ma le aiga atoa. Mai lava i le auaosinasina, sau i matua, sau i fanau, ina ia matua oooo le faamanuiaga lenei. O lea ua manatu ai, Family Affairs and Social Development. O le igoa lena lea o le a sui ai. O ona suiga o le a fai, o le a tuufaatasia Pulenuu ma Sui Tamaitai e galulue faatasi e avea ma itutino o le Fono Faavae. O aso ia, sa taumafai toatasi lava e sui tina ma sui tama le galuega tele sa fai. Lena tou te silafia. Sui o nuu ma sui tamaitai sa latou asaina le atinaega o mea ia. Peitai, ua matou manatu, tasi lava le alafua e alu ai mea uma o atinae, ave loa i le Fono Faavae. Ae aumai uma Pulenuu ma Sui Tina e galulue faatasi ma le Komiti Faufautua ma galulue e tuufaatasi uma le galuega o le atinaega o le itumalo. E i ai nisi, tulou lava, isi itumalo ua faatautee Pulenuu ma Sui Tina i le Fono Faavae. O le ala lea ua matou manatu, toe faafoi lava sui tama ma sui tina o nuu i le pulega mamalu a alii ma faipule lea e saofafai i le Fono Faavae. Aua e le malaese i ina, e le malaese i inei, galulue faatasi taualumaga o le atinaega o le itumalo. O le a siitia le totogi o sui tamaitai ma sui tina i le $400 i le 2 vaiaso. Sui o nuu, sui o nuu ma pulenuu, siitia mai le $300 i le $400 i le vaiaso, i le 2 vaiaso. O le a siitia foi alauni o sui o le Fono Faavae mai le $300 i le $400 i le masina e tasi. O lea e fai ai autou tonu ma galuega uma. O le auga o le faamoemoe lenei, o outou e faalagolago i ai le faasoa lelei a le itumalo ma le mea e tasi i ai le tofa ma le faautautaga a itumalo. O le toe filifiliina o tatou sui i totonu o le Fono Faavae ma sui tina ma sui o nuu, o lena e i outou aao o le tatou motu tele nei i Salafai. E le pule atu le Malo, lena e ia outou. E le o faapea mai le faigamalo, filifili ifo lea ma lea ma lea ma lea, leai. Afai loa tou te filifili i le sui faipule o le Taitaifono foi lea, o outou ma le faipule e filifili uma sui e saofafai i le laulau lapotopoto lea aua le talanoaina o mataupu uma. O lona uiga, o le tonu, lena e i outou aao le agai i luma o le tatou mataupu. Lona lua, o le aiga e tau o le aiga soifua maloloina lelei. Tatou soifua maloloina. O le a fausia le falemai fou i Salelologa nei. Ua vaapiapi Tuasivi ma ua manaomia se falemai e tu i le ogatotonu e omai ai Sasae ma Sisifo ma le toe tau omai foi toe tau o i o. Ae sili ona fai se falemai tutotonu i le mea o lo o i ai le tatou taulaga. O le a toe faaleleia le falemai tele i Motootua, lena e tou te silafia, tele faafitauli ona o le fale fou ae le lelei galuega e maintenance ai falemai nei. Ua matauina e tatau ona tele le isi galuega e toe faaleleia ma faaauau tulaga o le maintain o tatou falemai. O lea ua i ai le fuafuaga e toe faaleleia uma tatou falemai i Motootua. O le a faaleleia uma auaunaga o falemai uma i totonu o le tatou atunuu, lena e tou te silafia. E tatau ona le tau toe atovaa mai i Salelologa po o Motootua. A lelei auaunaga i tatou falemai ia e i ai pea i nuu ma afioaga, ou te talitonu, ia, e le toe tau feoai le atunuu ae lelei mo latou. O le a faatino le tulaga e tau o le insure o tagata mamai. Medical insurance. Ae le i avatua se upu i le tala lea, ia, matou te le faagaloina lenei itula a lenei tamalii o le atunuu sa ai filofilo i le tapenaina o le tatou anavatau, le susuga i le Papalii Tavita Moala. O ia lena sa avea ma Taitaifono o le Faigamalo i le 2 tausaga talu ai, peitai na aveese faafuasei lava si toeaina i le masina lea na tea nei. A o ia e ona le mafaufauga lea. Aisea? Ina ia maua le laveai mo tatou uma lava. $300 lau saofaga ia te oe le faisaofaga, ae kava le insure o lou soifua maloloina i le tausaga atoa. Pe te gasegase i Samoa nei, pe manaomia le ave o oe i fafo, e ave. E le tau faatalia le mea lea na pisa ai le Malo, seiloga e avatu pepa a fomai faatoa mafai ona faatietie le tagata. O le insure lea, o lea ua tapena, faaauau lava e le Vaega Faaupufai ina ia manuia ai i latou o le aufaisaofaga, aufaisaofaga uma a le NPF. Ae i ai lava le tagata e le o faia sana saofaga a o manao e ulufale i le talia, voluntary, e mafai ai ona fai lau insure, medical insurance. Ina ua maea le misela, o i ina na fotuai mai ai le mafaufauga o le tatou Faigamalo, ina ia aua ne i toe tulai mai le mala na tatou feagai ai. Fano ai 100+ alo ma fanau. Aisea? Faatamala le Malo. Le faia tui o tamaiti, talu le faalavelave lea na tupu mai Safotu, tui sese tamaiti. Ona taofi ai lea o tui ma avea le mea ua oo mai le faamai ae lavevea, tulou, tulou le oo o le upu i le tala lea. Na tapena mai i ina po o le a le tatou mea e fai i fanau faatoa fananau mai i le olaga lenei. O i na mafua ai ona ae le tofa i le tatou Vaega Faaupufai, o le a tapena se faamanuiaga mo fanau uma faatoa fananau mai i le afuafua o le mai o le tina, tulou lava, i le amata ai o le tauave e le tina o maitaga seia oo lava ina fanau le pepe ma oo atu i le 3 tausaga o le pepe. O lea la ua fuafuaina e le tatou aiga, 3,600 le faamanuiaga mo tamaiti faatoa fananau mai. Afai e maitaga le tina, afai e maitaga le tina, faamanuiaga nei na te maua ae le i fanau mai. Tina maitaga, le totogia le vaaia o le fomai, le auaunaga a le falemai ma talafua vai pe a manaomia. I le tina maitaga. Ona tuu atu lea o le avanoa e resitala ai le pepa fanau ma le pepa papitema, ona maua loa lea o le $200. A uma lena, ona faaauau loa lea o le tai $100 mai ia Ianuari e tau ia Tesema. Ae 3 tausaga e fai ai le polokalame lea. O lona uiga e 3,600, 3,800 pe a tuu i ai ma le $200 lea e ave muamua i le tina pe a fanau le pepe. O lona uiga e 3,800 le tupe i totonu o le 3 tausaga tatou polokalame lea. Ua matou manatu le tatou mafutaga, ia aua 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 ne i faataaloga i vai le mea lea. E le se taaloga faiga pepe lea tatou te o ai. Matou te mumusu e avatu le upu lea ua talai, $1,000 uma loa. A o le fuafuaga lea ua fai atu, $100 i le masina, faasoasoa i le tina le tausiga o le pepe lea se i tau lava i le 3 tausaga. E oo i le 3 tausaga lea, ua uma ona fai ona tui, Ma ua sauni e savali loa i le aoga faataitai, ona amata ai lea i ina, na maua isi faamanuiaga seia tau lava ina penisione. Tatou aiga, e pei ona ou fai atu, amata mai e le i fanau mai, fanau mai tausi mo le 3 tausaga, savali agai i le aoga faataitai, savali i le primary, savali i le aoga tulaga lua, savali i le kolisi, savali i le Iunivesite, savali e faigaluega, ma savali i le penisiona. O le taamilosaga lena o le vaaiga mamao a le tatou aiga mo le tausiga. E le avatua nei, uma nei. Pe avatu nei, ona avatu lea faatauga ma leai se mea aoga. Ae tou te silasila ma outou vaavaai i le fua mai o le tamaitiiti lea o le a tatou invest i ai. Aua a ola, filemu ma saogalemu ma soifua maloloina, e te selesele i le mea e taunuu i ai le tamaitiiti lea. A oo i taunuuga o le mea lea e faasolosolo atu ai le taulaulauga, o le faamanuiaga e oo i le aoga, Iunivesite, galuega seia tau lava i lana penisiona pe a aulia lona 65 tausaga. Tagata e i ai manaoga faapitoa. Sa tatou filifili i le nofoaiga lea na tea atu nei, e fai se sao mo nai a tatou tagata, tulou lava, fananau mai e le atoatoa le malosi. Na ala ai ona tatou ofo le tala, fai se $100 i le masina lea na tatou amata ai. Ua uma ona fai, ua uma ona fai. Peitai, ua matuai atagia ai le toatele o i latou e le i faaalia le tulaga lea i le atunuu. Ma ua vaai le toatele o i latou ua i ai manaoga faapitoa e manaomia le fesoasoani. Lea la ua filifili ai le tatou Vaega Faaupufai, o lea e i ai le manaoga faapitoa talu lona fanau mai foi, a ua leva foi ona soifua a leai manaoga faapitoa, e amata atu nei ona le toe totogia le vaaiga o fomai ma le talavai, vaai fua le fomai ma le talavai i le tagata e i ai manaoga faapitoa, e le toe totogia saoloto. Sii mai le $100 i le $300 i le masina. E i ai le isi mea lena na matou faalogologo atu i ai, ua fai le mea e tau o le CARE. Ae vaai outou, Samoa o le atunuu tausi matua. Aua ne i galo. O le tagata lava ia e ola ifo i le aiga, e i ai lava le tagata tupito na te tausia o tatou aiga ia. Ina ne i meaane ua faataua le tupe, ae tatau ona ave lava le faamuamua i le tagata o lo o gasegase ma mai. Malilie tatou uma, o ifo e tausi a tatou fanau ma tatou matua nei. Ae aua le tau faiua faapea e fai se tufagatupe e tava ai outou. O le atunuu lenei o le atunuu tausi matua. Na tou te silafia le alofa e le faatuaoia. Ae a tatou o loa e fai le tupe, ia ona ou talitonu lea, tatou see ese ma le faavae o mea sa tatou ola ma masani mai ai. O latou uma nei, tai 60 tausaga. Tai 60 tausaga, le totogia le vaaia o fomai ma fai fua lau talavai. Le totogia. Amata atu e te 60 loa, ia, ua mautinoa ua e savali i le tulaga ua e amata ona e savali i le sitepu muamua o le penisione. Ae onosai, e i ai latou ua manao e fia matutua vave. Lea ua ou vaai atu ua amata ona pese mai le isi vaega e amata atu i le 61. O le a tauau ina toso le atunuu e faamatutua. A o tatou, taimi tonu lea, la e malolosi tatou e o e fai maumaga ma mea uma. Ae aua e te faalagolago i le tulaga lea o lou ola faalagolago, a o le taimi lea o lou malosi e te alu e tauave galuega a lou aiga. Lea ua uma ona fai e tatou matua, o le a le tatou tausaga o le penisione? 65. Tatou mau faavae lena. Ia na e sauni lea ma e tatalo i le Atua ia umi lou ola ia e oo i le penisione. Ua siia le tatou penisione mai le $200 sa i ai i le $300 a e penisione, 65 tausaga. Ae siitia le 70 tausaga i le $500. Sii le tulaga o le 65 i le 300, ae a umi lou soifua i le 70 tausaga, ia ona e taumafa loa lea i le aisikulimi $500. A o le faiga fou lea ua tapena i le mea lea, tusa e vaelua le penisione i le masina, e tai 2 vaiaso ma tala. Afai o le penisione e 300 i le masina, tala le tai 150 i le 2 vaiaso. Afai o le penisione sa $500, tala le 250 i le 2 vaiaso. Aua tatou te toe tuua i tua, faataliumi tama ma tina, tai 2 vaiaso tusa o outou lea o le a o faatasi ma le aufaigaluega a le Malo. Tusa lava pe leai sa outou galuega o faia, ae galue tatalo ina ia manuia le atunuu. O la outou galuega ma le matafaioi fai lena. Tai 2 vaiaso ma maua le penisione. E i ai lima o tagata ia ua tai 65 tausaga. 1, 2, 400, 500, 1000, 2000, 3000. E i ai lima o tagata ua 70 tausaga. Oh, you're a lucky boy. Tamaiti aoga. E le toe totogia le vaaiga falemai tamaiti aoga uma lava. E le toe totogia foi talavai pe a manaomia. O lea ua laina tutusa mai lava i luga tina maitaga, tagata e manaoga faapitoa, penisione, lea la ua faasolo mai e tatou fanau. E le tioa tumu uma i luma i i le aso lenei. O le tatou aiga tausi, e tau o le aiga tausi. Aiga tausi. Latou uma nei faisaofaga i le NPF. Ua manatu le fuafuaga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou nei e i ai saofaga a o lo o fai nonogatupe. Ae tou te silafia uma lava o le tou entitlement ia ma le loan foi lea o le short term loan. Ua tapena le tatou Vaega Faaupufai, o le a tuufaatasi loan ia e lua, ina ia tasi le interest, tasi le peimeni e fesoasoani mo outou. Aufaisaofaga uma, ou te talitonu e leai se isi o outou e le o nono i a outou saofaga. A ua matou vaavaai, fai lava si maoae o le interest lea tou te totogia. Aisea? Leaga e lua interest, lua repayment. A ua matou faatulagaina o le a tasi le interest, tasi le repayment. Ona fua mai lea i ina i lau saofaga le aofaiga o lau repayment e fai, e fua i lau loan lea ua tapena. Ma le interest lea ua uma ona faatulaga, a tuufaatasi le interest a le saofaga ma le short term loan, e au i le 21.5%. I le mea lea tatou te alu ai i le taimi lenei. A o le interest lea ua faatulaga e le tatou aiga, na o le 9.5% i account uma ia e lua. O le faamama avega lena, fesoasoani mo saofaga uma lava a tatou lea ua i le NPF. Mea mulimuli, i le NPF, O lau entitlement, o lau mea e mafai ona e loan ai i lau saofaga, e 65%. O lea o le a sii i le 75% i le mea e mafai ona e nono ai i lau saofaga. O lona uiga, e fai o le faamama avega e ala i le loan lea i le taimi lenei o le a tuufaatasi, a o le faamama avega i le pasene o au lava tupe, a lea ua toe pasene ia te oe. Ia, o le faamama avega lena, fesoasoani ai mo lenei taimi. 9.5% o lea ua maea ona faatulaga. $1 miliona o le a tuuina atu mo le toomaga o e puapuagatia. O se tasi lenei o faafitauli mataga i le atunuu. Aisea? Ua leai se pa tuaoi o mea ua tatou vaaia i le pule le uma ma amio mataga e fai fanau, aemaise tina o le atunuu. Faavasega ai e le tatou aiga $1 miliona i lenei tausaga faasolo atu e fesoasoani mo tatou tagata e i ai tumaga o aai puapuagatia. $1 miliona o le a fausia ai fale apitaga mo e lima vaivai, EDRA. O lena foi tou te silafia polokalame a le EDRA lea e faasolo atu i le taimi lenei. Tele ma anoanoa i fale komiti, fale faatali pasi ma le mau mea o lo o gafa ma le Ekalesia Aso Fitu Misiona i Lalovaea, ma ua faatulaga tatou $1 miliona e amata ai se i faasolo le fuafuaga. $1 miliona o le a tulai atu mo le tausiga o tama ma tina matutua e i ai le mapu i Fagalele, mapu i Pulotu, ma nisi o Faalapotopotoga Tumaoti, e i ai le NORA, Kosene, ia ma isi aoaoga o lo o faia le tenese ma isi aoaoga o lo o i ai manaoga o tagata faapitoa. $1 miliona o lea ua faasagaina mo le tulaga lea. Aiga faamama avega. O le a leai ni lafoga a tagata faigaluega uma a le Malo pe a e ausia le 20,000 o lou totogi. Taimi lenei, 15,000 faatoa e aafia lea i le tulaga lea e leai sau tax. A lea ua sii i luga, 20,000 lou totogi e leai sau tax e totogia. E fesoasoani atu ai mo le tatou aiga. O le a toe iloilo le tulaga o oloa e aveese tiute ma le GST i le tulaga o lo o i ai le soifuaga o pepe faatoa fananau mai, tamaiti laiti ma tupulaga talavou. E aveese le tiute ma aveese le GST i oloa uma e faaaoga i tamaiti, pampers, wipers, mea uma faapena e faaaoga mo le latou ola tuputupu ae ina ia taugofie le tulaga lea. Aiga i se siosiomaga puipuia. O lo o taumafai ina ia puipui si o tatou atunuu i le tele o le faalapisi, ae le agavale i tatou malo o lo o gasolo mai i le tatou atunuu. E fai ai le lafoga mo i latou o lo o afifio mai i totonu o le atunuu, e tuu i ai le levy o lo o fai uma lava e atunuu o le Pasefika e fesoasoani i le taumafai e faamama le siosiomaga o se atunuu e taunuu mai ai pe a faapea e taunuu mai totonu o Samoa. Na o tagata la mai fafo e aafia i le tatou levy lea e $200. O le a faafaigaluega le $50 miliona mo atinae o le malosi faafouina. Lea ua outou silasila i le mea lea sa tupu talu ai nei i le pe soo o le tatou power talu le leaga o tatou meafaigaluega. Ua tapena e ave le $50 miliona e fesoasoani i le tapenaga o le malosiaga faaeletise e matua fai ai ni tatou faata i le la ma tulaga o tatou peapea i le savili. Po o le a le mea e tulai mai i tatou afi suauu lea i le taimi lenei, a ia aua ne i tatou toe pagatia lea sa aafia ai matou i le tulaga o le faaletonu o meafaigaluega. $50 miliona o le a faaagaaga mo le atinaeina o le tatou malosi faafouina. O le a siitia le tau o le totogi maualalo o le tatou atunuu. Mai le $3.75 o lea sa amata ai i le Malo, o lea o le a sii i le $6 i le itula. Tulaga o tupe maua i atinae fou. O lo o i ai se lipoti ua uma ona tapena i le 2010 e le Malo o Iapani. Ma o lea lipoti o lo o faamauina ai le tele o le sao o Samoa i le puaina o le kasa lelei e tuu atu i luga o le vateatea e faalelei ai le osone i luga o tatou eleele ma laau ma meatoto. E faaupuga o le kasa kaponi, carbon credit. Mai lea lipoti, o lo o faamauina ai le aofaiga o kasa o lo o gaosi i Samoa, e 45 miliona tane. 45 miliona tane. Peitai, e le i i ai ma se tatou gaoioiga e tasi e tatou te o ai e fai le claim o le mea lea i le Malo Aufaatasi. Aua foi o lea tatou te nonofo i o tatou fanua, o laau ma togavao uma o Samoa, lea e puaina ai le kasa lea, 45 miliona tane, ae leai ma se sene apa a le tatou atunuu o maua ai. Sa ou logoina le sa avea ma Palemia muamua ia Tuilaepa, sa ou logoina foi Fiame, peitai, e le i faia. O lea la ua ou manatu, o le taimi lenei, o le taimi lea e fai ai. O le 45 miliona tane lea, e aofia uma lava tatou itumalo uma o Samoa. Tofu le itumalo ma lana vaega o le kasa lea, o lea e fai mo le release ina i luga o le tatou vateatea. Manatua outou, o lea e pipisa ai le lalolagi i le fesuiaiga o le tau. Ua masaesae le lagi ona o le tele o i latou ma atunuu latou te faia fale gaosimea ma leaga ai le ea. A o tatou, o lea e tele a tatou laau ma le siosiomaga, lea tatou te sapalaia ai le 45 miliona tane, ae leai ma se tatou tupe o maua ai. Na ala ona ou loto tele ou te tautala ma le faamaoni i le mataupu lea, leaga ua ou fiu e tuitui. Na iu lava ina ou fai, o le a ou alu loa au ia e fai le kaponi a lou itumalo. Tatou aiga i lenei aso, ou te le tau fai atu, ua uma ona tapena le matou kaponi, ae ou te le tau atua le fuainumera. O se fuainumera e uma mai augatupulaga ma augatupulaga o faaaoga pea le mea lenei. Afai e tuufaatasi le 45 tane lea o le carbon credit mo Samoa, e le i lalo ifo o le $32 Ausetalia i le mea tasi. Faitele ifo. A maua, e le laitiiti ifo ma le 1 le piliona Ausetalia tupe e maua i le tausaga. Matau, o le tupe la lena, a faaliliu i tupe Samoa, e le i lalo ifo o le 2 piliona Samoa le mea tatou te maua mai le atinae lea. Afai la ae tulai atu le tatou faigamalo ona faatino loa lea, e pei o le mea lea ua ou alu au faatino, ua ou alu lava au ia fua le matou itumalo atoa, ma fua pe fia se matou kaponi e ese mai le 45 miliona lea, ua maua le matou fuainumera. O la la e fai nei feutagaiga ma le o lo o faatau i ai i le Malo Aufaatasi le kaponi lea, ina ia maua mai ai le kaponi mo lou itumalo. Ae ua ou manatu, se i taofi se i tatou fai faatasi. O le faasilasilaga o se manuia sa lilo. O lona uiga, e matua lava ma totoe le tatou faasoa nei ma le lumanai e mafai ai ona faatulaga. Pau lava le mea, galulue faatasi itumalo uma, vaai lelei tuaoi, o atu le au tagata e i ai manaoga poto faapitoa, fua pe fia le mea na e produce e le tou siosiomaga, ia ona maua loa lea o le tou vaevaega i totonu o le $45 miliona lea na ou fai atu ai. E maua mai ai le tatou tupe tele i tausaga uma ma tausaga uma e atinae ai si o tatou atunuu. Tatou Tulafono o le LTRA 08, tele tele le vevesi i le Tulafono lenei. I le alu ai alu ai, taualumaga o fuafuaga a le Komiti Faafoe, ua matou manatu, a tulai atu le tatou faigamalo e iloilo ma aveese loa le LTRA 08. Ona o le puipuiga la lenei, o lea ua amata ona omai poloketi tetele, ae o le a amata ona pulea e tagata mai fafo o tatou eleele. O le a iloilo ma o le a fai i ai le faaiuga pe a taunuu i totonu, e pei foi o pili e 3 ia na tautino i le tatou atunuu, toe faasaosao, toe faatulaga ma faaleleia. Atinae manuia, tatou vaalele. Ua tagi mai ala ma le uma le tagi mai o tatou aiga i atunuu mamao, taugata pasese, faigata le feoai e tau oso i Fiti ia ma o i isi tulaga e faigata ai le latou fesootai mai. O lea ua tapena le tatou Vaega Faaupufai e faaagaaga le $300 miliona aua tatou vaalele. O tatou poloketi investment nei o lea o le a tapena. Faamoemoe e 2 vaalele, e le mafai ona alu se kamupani vaalele i le taimi lenei e toe tasi, aua a pa loa le pau o le vaalele ua tatou tutu uma. E tatau ona i ai le tulaga e faaagaaga ai vaalele e 2 lapopoa aua le service ina Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila. Faaauau pea tatou vaalele laiti mo le auaunaga mai Salafai, aemaise ai le tausiga o le tatou Malo tele i Amerika Samoa. O le a toe faaauau a tatou malaga tuusao mai Asia, charter flights, lea foi na taofi tutu ona o lou aafiaga i le mataupu lea. Samoa ma lau silasila, e $6 miliona i le masina le tatou tupe e maua i le mea lea. Peitai na taofi tutu ona o le tuuaiga o au e manuia ai. A o lena sa outou silasila, faletalimalo, faleaiga, meataulima, na oo mai foi i inei ia Palauli le Falefa, faatau ma mea itumalo. O le taunuuga e toe faaauau. Na ona taunuu lava i le maketi i Fugalei, uma uma tatou mea fafaga ma mea toto, uma fualaau aina ma fualaau taumafa mata. Aisea? Tatou te manaomia le tupe fou lena e atinae ai tulaga tau turisi i totonu o le tatou atunuu. $100 miliona o le a ave ai le fesoasoani ia i latou uma o lo o taumafai mea tau turisi, faletalimalo laiti faatoa tau amata. I latou uma o lo o i ai mataaga ma le taumafaiga i itumalo taitasi, a o lo o i ai nofoaga lelei, lea ua faaagaaga le $100 miliona mo le atinaeina o faletalimalo tau amata. E le taea ai latou la ua tutu ma malolosi. O le fesoasoani lea e fitoitonu lava ia i latou o lea faatoa tau amata le latou galuega. 50 miliona o le a faaagaga mo faatoaga ma pisinisi e siitia ai oloa auina atu i fafo. Lea ua outou silasila, o lea ua taunuu mai tatou masini na ou pesepese ai lava ua avea au ma Minisita. Ua pato, palau, loli, masini ao maa, la ua i Apia uma. 30 miliona le fesoasoani na aumai ai. Tasi lava le mafuaaga na aumai ai, aumai e fesoasoani. Aisea? Ua leai ni tatou tagata faigaluega, ua o tamaiti e tau apu ma tau pea i fafo. Ae tatau ona aumai ni masini e feagai ma le toe gagauina o le vao ina ia manuia ai le tulaga o lea ua tatou vaai, ua tatou ola faalagolago tele. Ua leai ai ma ni tatou oloa talo, faaiulu, tamu ma mea masani na tatou avea i fafo. 50 miliona o lea ua faaagaga mo le tulaga lea o oloa auina atu i fafo. 50 miliona mo oloa gaosi. O outou uma ia e i ai oloa gaosi, lea faatoa tau amata, suauu popo, meataulima, o a uma atinae laiti, mea o tulaga o atinae o pisinisi laiti, gaosi oloa, pisinisi gaosi oloa faatoa amata, 50 miliona, 50 miliona o le a avatu e fesoasoani mo outou. 50 miliona o le a ave i le Faletupe o Atinae. Ua outou silafia, o le faletupe lenei sa ola uma ai tatou i aso ia o le lumanai. A e manao loa i sau nonogatupe e alu i i. E leai ni guarantee, e te alu atu lava fai atu e $100,000 lau tiapula lea ua i lalo. Aumai le tupe e uma ona fai mai toe pay le loan. Faalavelave, ua matua leai lava se tupe i totonu o le tatou Development Bank. 50 miliona. Lea ua faaagaga e tua uma i ai le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva o le atunuu e agai ina ia toe faatulai mai le tatou faletupe lea e taua o le Faletupe o Atinae. 50 miliona o le a faaagaga mo galuega a le malosiaga faaeletise. Ua outou silafia, e i ai aiga e lima vaivai, e i ai aiga e tau toso le moli i tua i o, sa i ai mo le CSO, Community Services. Peitai, e le taitai lava le galuega laveai lena, na o le tai $4 tai $5 miliona na ave. Lea ua ave le $50 miliona mo le faasoaina e lima vaivai e manaomia ai le eletise ma le vai. 50 foi miliona e ave mo i latou e i ai vaitumaoti. Faapena ona faasoa faatasi atu ai ma le tatou vai a le Malo, tatou SWA, ia ma i latou o lo o i ai le tulaga o vaitumaoti. Lea ua uma ona faamatala atu le tulaga o le $50 miliona i atinae faafouina. E pei ona fai atu, e i ai le taimi e gaosi lava e le itumalo ia ana power system e fai ai a latou faatoaga mo le pueina o le eletise ma toe faatau i le Malo. A o lea ua mafai ona faamatuu atu le $50 miliona aua le malosi faafouina. $30 miliona o le a fai le faaleleia o taaloga ma nofoaga e fai ai pulega o taaloga i Samoa. E i ai nisi o sailigatupe e pei ona fai atu muamua e ese mai le kasa kaponi, ona tulaga o le atinaeina o le atunuu e ala i faiga fou e maua ai tupe fou i totonu o le tatou atunuu. E i ai le tulaga o fefaatauaiga i luga o maketi, stock exchange, cryptocurrency, digital asset, ia ma isi tulaga uma faapena e mafai ona maua ai isi tupe fou mo le atinaeina o si o tatou atunuu. O le a fausia se fale fou i luga o le uafu i Matautu e tua mai i ai le taunuu mai o tatou aiga mai Tutuila. O le taimi lenei, ia lena tou te silafia i latou o lo o masolo mai ma agai mai, a le faala faatimu i le tulaga lea. Faia se masini faaasu i Faleolo, faafaigofie le alu atu o le tagata i Savaii afe loa i Faleolo ma ave lana mataupu. I le o le tau alu i Apia, toe foi mai i Faleolo. O lea ua tapena ai le tulaga lena. O le a gaosi le tulaga o moa taumafa i le atunuu. I le taimi lenei, e 70 container 40 futu o moa o lea tatou te taumamafa ai i masina uma. 70 container 40 futu moa o lea e aumai mai fafo tatou te taumamafa ai i masina uma. O se matua faalagolago tele lea mo tatou i mea auina mai fafo. A o nei moa, tatou te le iloa po o a tulaga o gaosi ai nei mea. Ua i ai le manatu o le tatou Vaega Faaupufai o le a faatu le tatou fale gaosimoa i Samoa nei, e aumai ai fuamoa, tamaimoa ma fafaga ma fasi e tali ai le tatou sua, ia ma avatu ai tupe maua i fafo i Tutuila, Tokelau ma nuu tu tuaoi. O Fiti, e 99% o le latou taumafa e fai e gaosi ai i totonu o moa fafaga a Fiti. Ae ua manatu ua tatau ona fuli le mea lea. O le tatou ola faalagolago i le 60 i le 70 container 40 futu, o lea e aumai i masina uma tatou te taumamafa i le atunuu. Lea foi sa ou pesepese atu ai lava, fafaga au moa, 300, taumafa lau moa i aso uma. Fafaga au puaa e 52, taumafa lau puaa i vaiaso uma. Fafaga ni au povi se 12, taumafa lau povi i masina uma. O le tatou le ola faalagolago lena. A o lea ua finagalo autasi o le a fai le tatou fale gaosi e aumai ai kamupani tetele e faipaaga ma le aufaifaatoaga a le atunuu, faatulaga ai lea atinae tele. O le a atinaeina se uafu aua vaafagota tetele. O le taimi lenei, 30 i le 40 miliona le tupe maua sa maua mai i tatou vaafagota tetele lea e o i fafo atu o Samoa ma fagota ma aumai i'a e le o ni tatou i'a. O i'a a isi atunuu a lea e aumai i inei na aumai lea tranship i inei. O le tranship na ona aumai lava toe fafao i container toe ave. A o le fuafuaga lea ua tatou faia, a aumai loa i'a ia, ona aumai loa lea e faagaoioi e tatou. Tele galuega e maua ai, ma maua ai le pasene o le tatou tupe maua e ave i fafo. O lea ua tapena, lea ua tapena le tatou uafu tele, to'a i ai vaafagota, ma o le a amata i le 15 vaa, o vaa lava a Samoa, ma faipaaga ai ma tatou faifaiva uma e manaomia. E maua ai foi le avanoa pe a fia faipaaga se tulaga o itumalo taitasi. Aiga galulue, o le tulaga i le toe iloiloina o le faamautuina o tatou alo ma fanau o lo o malaga i fafo. Tele le aafiaga mo tatou uma, atonu e televave le tupe. Peitai o le matau, ua fano i le ala le atunuu. Tataua ona tatou vaavaai e faatulai atinae i inei ina ia maua tupe ma nonofo pea fanau e tautua itumalo ma tautua le tatou atunuu i tulaga uma o mea sa masani mai ai. O le a toe iloilo, toe iloilo le tulaga lea i le va faafeagai ai tatou ma kamupani o le a latou avea i fafo o tatou tagata faigaluega. O le a faatulaga le tulaga o tausaga litaea o le Malo. O le taimi lenei, e 55 loa ou tausaga i le Malo, faamalolo loa oe. A ua matou manatu, o le taimi tonu lena o le 55 tausaga, o le malolosi lena o le tatou atunuu. Ua sii ai i luga le litaea a le Malo, 65 tausaga, ina ia mafai pea ona faaaoga le tomai ma le malosi o lo o i ai tatou tagata. Ua tatou silasila i le taimi lenei, ua leai ni tatou faiaoga, a o faiaoga sili ona malolosi, faiaoga o la e aulia le latou tai 55 tausaga agai le 65 tausaga. Manatu ai, toe siitia i luga le tulaga o le litaea a le tatou Malo. O le tatou taui mo faalavelave faafuasei. O le taimi lenei, tatou lea e faigaluega, na o le tipi lava o le tatou tupe. E leai, leai ma se tupe o toe maua mai e tatou. A faapea e te lavea, ia ona tau kava lea o oe. O le fuafuaga lea ua i ai, o le a toe iloilo le tulaga o tatou taui mo faalavelave faafuasei, ina ia maua e le tagata lana 30% o lana saofaga sa lafo i nei tausaga uma. Ae tatau ona faatulaga le tulaga o le faiga faavae ma le Tulafono. Aisea? E tai pei o le NPF ua iloa tonu lava le mea na alu i ai lau saofaga ma le aofaiga o lau saofaga o i ai. O le taimi lenei, ia, e le o mafai ona faamauina. Ae ua tautino e toe maua le 30% o lau saofaga pe a oo ina e litaea, ae e te le i gasegase pe e te le i maliu foi. $1 miliona. Ia, o le a ave e fesoasoani mo le Matagaluega po o le Faalapotopotoga PSA, o le Iuni a Tagata Faigaluega a Samoa, o le Asosi a Tamaitai Tausimai ma Asosi o Faiaoga. O asosi nei, ua matou manatu e tele lo latou sao taua i le lagolagoina. Tagata faigaluega a le Malo, tagata faigaluega e i ai le Iuni a tagata faigaluega, ma tagata o i ai le tausimai ma le sosaiete o faiaoga. $1 miliona o le a tuuina atu i ai. O lea sa ou taua le mataupu lea o le fesopoai o pule. Tulafono Faavae o le sopo o le Pule Faatonu i le Palemene toe sopo agai i le Faamasinoga. E le o se mea sa tatou masani ai. E tumatila lava pule nei e tolu e le feaiaai ae galulue faatasi mo le atinaega o le atunuu. O le taimi lenei pei ona ou fai atu, o lo o ua aapa mai lima o le Pule Faatonu e fai le faatonuga a le Fofoga Fetalai. E le o se mea talafeagai. Ma e tatau ona faamanino mea ia ina ia aua, aua lava ne i toe fesopoai le tulaga o ia pulega. Ua manatu le tatou aiga e tatou te toe tilotilo i le malu o le atunuu. E le gagavale i le Ofisa o Leoleo, a ua tatou vaai ma le faanoanoa tele i le tele o faafitauli. Fualaau faasaina, tainane le gaoi ma mea uma o lo o tutupu mai, ua tauau lava ina vaivai le faatuatua pe ua toe malu ea le atunuu. Matou manatu ai a tatou taunuu i totonu, e tatau ona toe faatulaga lelei le Matagaluega o Leoleo ina ia malu Samoa. Tatou aiga i fafo, o le a toe faatulaga lelei Ofisa o le Malo i atunuu uma lava o le lalolagi, Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila, ina ia fai se faaopoopoga o nisi o Ofisa ua tupu ma lauolaola le mea o lo o afifio ai Samoa i tafa e fia, a ua vavamamao tele tulaga o Ofisa. E faafaigofie ai le faiga o passport, pepa fanau ma le latou palota mai e tusa ai ma le tatou fuafuaga lea na fai, tatau ai ona omai uma Samoa o lo o i le lalolagi atoa, e faafaigofie ai le latou faamaopoopo mai le atunuu. E le mafai ona tatou natia le sao o Samoa i atunuu mamao. $600 miliona i le tausaga, mai se tatou patipati tele. O lo o tatou maua ai, o lo o tatou maua ai le tupe faaleoleo $1.5 piliona i le taimi lenei. Tele le sao. Ma o le toe faatulagaga uma o tatou ofisa ia i fafo, o le tulaga lena e tau atu ai le tatou faamaopoopoga mo Samoa atoa o lo o taape i le lalolagi atoa. O le a i ai le talosaga o le a tuuina atu i le Malo o Amerika Samoa, le Malo o Niu Sila ma le Malo o Ausetalia ma le Malo o Amerika ina ia faafaigofie le tatou feoai i visa. Ou te iloa o le taimi lenei, upu tautino, masalo e le i lalo ifo o le 200 tusi talosaga ou te sainia, e tauave ai le talosaga lagolago mo nai o tatou aiga e malaga i faalavelave. A ua te i lava ua tatou oo i le taimi ua faafaigata mea, tatou o e tauave i luga o le online, ae pei sa manaia aso ia, e avatu lava e le Ofisa ma le High Komesina saini pepa, fai lau sponsor, totogi lau tupe e malaga oe. O isi lava taimi ua tatanu maliu ma fai faaipoipoga ua le mafai ona tatou o. Ua matou talitonu e tatau ona fai le feutagaiga. Ae matou te le i malaga mai Savaii i le malaga lenei, ua uma ona matou feiloai ma le High Komesina a Ausetalia, High Komesina a Niu Sila, o le Malo o Amerika, Amerika Samoa. Ua uma ona matou tatalo i ai i le mea lea, ma le latou fesoasoani faaauau ina ia faafaigofie le tatou feoai. Faafetai i nai nisi o tamalii o le tatou atunuu na o lava talosaga le tulaga o passport lea na fai talu ai nei, lea na maua ai faamanuiaga mo nai o tatou tama ma tina matutua o le tatou aiga lea ua i ai i le taimi lenei. Mea faaiu, o faamanuiaga mo tatou alo ma fanau. O le a totogi e le Malo faiaoga o le aoga amata. Ma o le a tapena e le Malo mea tausami mo aoga amata uma i le atunuu. Aoga tulaga lua ma kolisi, ia e faaauau pea le tulaga o le aoga fua. O le taimi lenei o lo o i ai le polokalame o lo o tuuina atu i le tatou Malo, o le OGG, o le Government Grant lea e aumai, peitai, e le o lelei lona faatinoina. O lea o le a taumafai e tuufaatasi uma mea i lalo o le Fono Faavae, e tapena mai e le Fono Faavae ma le fesoasoani o lea o le a faa $2 miliona le tulaga o le tatou atinae, e fesoasoani e galulue faatasi ai le Fono Faavae, o le tatou Komiti o Aoga ma le Komiti o Matua o lea aoga ma lea aoga, ae omai e fai faatasi le tonu, ia po o le a le faatulagaga o le mea lenei o meataumafa a aoga. Ua matou talitonu, o le amataga lea o le ola muamua o le soifua maloloina o tamaiti. Peitai, o lea tatou te vaai, ice poloka, saimini, o lole, sukalaki, ua amata ai ona tatou sii le tulaga o faamai pipisi, o lea e tutupu ai le mai suka, mai gugu, mai puta, ma tele ai tatou ua tatipi aao ma leaga ai le soifua maloloina. A ua matou manatu, ia amata le tatou fuafuaga lenei i alo ma fanau e le i muamua le latou soifua, e le i taitai ona oo. Aoga fua, totogi fua e le Malo pili aoga ma faatino taumafa. A o taumafa e faatino, ua na o meaai paleni lava. Ua na o meaai paleni lava i tulaga o le mea e tatau ona fai agai i ai tulaga o ina ia maua le soifua maloloina lelei o alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, o le mataupu i tulaga o le faaopoopoina o nofoa o le Palemene, faatumauina lava le mataupu na avatu i le 2021, e 2 nofoa faaopoopo o Salafai pe afai e taunuu i totonu o le Nofoaiga lenei. 2 nofoa faaopoopo mo Salafai. Muamua, o le faaopoopoga o le nofoa o Saleaula lea na aveese. Toe faaauau lava le tulaga lena. Lona lua, ia o le mataupu i le nofoa o Faasaleleaga Nu.3. Momotu ese le pule ia Safotulafai ia ma Sapapalii, ona lua ai lea o nofoa faaopoopo mo tatou i Salafai nei. O Tumua, e 3 nofoa faaopoopo. Muamua, o Aiga i le Tai. Ua na ona tau o le feagaiga a Tumua ma Pule, 3 motu, a o lo o tuufaatasi pea ma Tumua ma Pule. Ua manatu ai, tele le aafiaga o le toatele o tagata, o le tasi lena nofoa faaopoopo ua uma ona pasia e le Komisi Suesue sa tapena o le faiga palota. O isi nofoa e faaopoopo e 2, o le a tatou toe faafoi le tulaga lea o nofoa tu taulaga. Ua toatele le paia ma le mamalu o tatou uma mai Salafai ua o atu nonofo i le atu Faleata ma le atu Vaimauga, ae tatou te le fai nuu i nuu ia tatou te nonofo ai. E leai so tatou sootaga, e leai so tatou leo, a o lea ua fosi uma nei tatou uma lava e palota i nuu ia. Vaimauga 1, 2, 3, 4, Faleata 1, 2, 3, 4, ua uunai tatou tatou te palota e nonofo i i, ae le o tatou o ni tagata o itumalo ia. Ona la lea o le mea ua tupu, ua na o le aiatatau e palota ai, ae leai se aiatatau e mafai ai ona alu i le palota. Manatu ai, toe faafoi le avanoa mo i latou o nonofo i nofoa tu taulaga o Sasae ma Sisifo, e o ifo uma ai i latou ua filifili e nonofo i o latou fanua, ina ia maua ai lo latou avanoa aua le Tulafono o Faiga Palota. Toe tatala le avanoa e te alu ai oe e te palota i lou siosiomaga ma lou faasinomaga. Aua ne i toe tamauina le mea lea ua leai ai se aiatatau a le tagata e palota ai i le tulaga lea o lau aiatatau e te palota ai i lou faasinomaga, lou aiga tama, ia ma lou aiga tina. Ia, le tatou itumalo, e faaiu faapea se tala i le tatou mafutaga i lenei aso. O le tatou gagana i luga o le tatou social media. Samoa ma lau faafofoga i lenei aso, ua matautia le sopoutu o le mea lea ua tatou i ai. Ma e tatau ona fai se vaifofo. Ua matua sopo ai le tai i le eleele ma sopo le pule ao i le pule po ma afaia ai le oopopo o le nonofo ai o aiga, o nuu ma itumalo, talu le aiatatau soona fai o lea ua i luga nei o upega tafailagi. Ma e tatau, tatau lava ona tatou liolio i le tulaga lea, ina ia tatou tuufau pea ona tutupu mai lea o ni faalavelave tatou te le manaomia. A o lo o i ina le tofa ma le faautautaga i le paia o le tatou motu tele i Salafai, tatou te tutu faatasi ai e foia ia tulaga. Tatou matau e i ai nisi o le tatou motu na taofia i le vaiaso lea na tea nei. Taofia isi ae faasaoloto isi. A o le agaga, ina ia faatutusa le aiaiga o le Tulafono, ia aua ne i sii le isi ae toso le isi. I le mafaufauga lena ina ia malutao upu ma tala o le tatou atunuu. Faapea lea o se tala, e amata atu le Aso Gafua ona faasolo atu le tatou anavatau masani. E i ai mataupu laulautetele tatou te talanoa ai faapenei, ae i ai foi mataupu a le itumalo lava ia e i ai ona latou manaoga e momoli mai ai manaoga a itumalo taitasi. A o le tulaga laulautetele lea mo le silafia ma le faafofoga a le tatou motu tele nei i Salafai, o le atoaga lena o sa matou taumafai atu. O le mau faavae, o tatou o le atunuu ola atinae. E tatou te le ola faalagolago, ae tatou te faitaulaga ina ia manuia tatou aiga, nuu ma afioaga. E le gata i lea, ia manuia le tatou faigamalo. Aua e leai lava se mea e tasi e mafai ona fai pe afai e le tutu faatasi le Malo ma le atunuu e i ai le taeao lenei. O le a tufatufaina uma atu lava le mea lea sa ou tautala ai nei e fai ma pine faamau o le aso, fai ma faailoga i le aso. Tufa mai tatou pepa lea na ou folasia nei, ia ma tufa mai loa ma tatou mitiafu. Faamolemole, faamolemole, tasi le palota, tasi le mitiafu. Ae le o le tasi le palota ae 10 au mitiafu. Elefana tavele ua ote ote. Ia, o lea ua tatou atu tatou mitiafu fai ia opo. Ia, a i ai se isi e le i maua sana mitiafu, ia ona alu loa lea i le Samoa Victim Support e piki ai ana mitiafu. A maua loa lou mitiafu, ofu loa. Ofu loa lou mitiafu. Patia! Malilie le tatou atunuu, tuu mitiafu e tofu le aufaigaluega. Aua le tu fua outou i luga o le mea lena e tupu ai le numi. Alaala i lalo le tatou aualaulia, o lo o tele ma lava le tatou faasoa. Tufa faalelei, tufa faalelei tatou mitiafu. Tatou vaega lea le itu tauagavale. Ia, tautuana tofu ia ofi tatou, e lava ma totoe mea na aumai. A o lona uiga o le a le lava pe a tailua taitolu o le tagata. Aumai uma mea ia na aumai mai Savaii. Faaalu i tua, faaalu i tua. Aumai se tatou patipati tele i le tatou pese muamua lena. O le tatou aiga pe valu ea tatou vii, o le vii muamua lena. Ia lea o le a sau le isi vii. Mai pea i le fono e fanoanoa e fanoa le loto e fai mai ua tena tonu mai pea i le fono. Atia! Tulunga Samoa lo'u atunuu pe Aumai kokogo mikiafu lao. Aumai kogo le fale. Aumai mikiafu kogo le fale. Kau, faasolo i kua. Faasolo i kua o lele o lava kua. Aumai mikiafu i kogo le fale. Tatou faamua le Faaoo le pito i tua, faaoo le pito i tua faamolemole. Na pule na aumai e saoloto ai. E faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ailoa ai taua e le lalolagi. Ua malie o, ua malie malo. Lau pule lea ua tini pao. Ave i tua, ave i tua mitiafu faatau. E fano ai le fili. Le aiga sa malie toa, faapea oe le sa tupua, malo le. ua malie malo. Lau pule lea ua tini pao. Faamoemoe pea i le Atua sili e fano ai le fili. Faamoemoe pea i le Atua sili e fano ai le Hey! Hey! Ia, alaala mai lalo le tatou valaulia. Nei lava mea o Miki Afu a la tatou vevesi ai lava. Malilie outou nei e tutū mai lava i luga. Ia, aua tou te popole. Tatou ia e tu mai luga o le a tuai ona toe faasolo le tatou polokalame. A ua maua lou mitiafu e 10 saofai filemu i lalo. Aumai i luma i i se isi pusa atoa i luma i ou luma. E i ai se isi pusa atoa o totoe, tatou tufa? Ua leai. Ia, ia ou toe pupula atu ua tou leai uma mai i. Ia malo le onosai. Ia, e leai se tuaoi o lo outou sagisagi mai e fia tofu le gogo ma si ana i'a. Ae aua tou te popole o lea e faasolo atu ia le tatou road show i itumalo uma lava. Tofu lava le tagata ia ma si ana mea pe a faapea e faasolo le tatou tulaga lena. O ai foi nisi o outou e le i oo atu i ai le faasoa, ia, tau lava ina e tulai pe a e manao e te ofu. Leaga ua e vaai atu ua vaovao pei o le vaovaoga o aleto e lima ma i'a e lua lau le mea lea sa tau fai. Ia, ona manatu lea o le a tatou oo i le taimi o le tatou taumafataga a maea, ia ona lafo atu lea o le avanoa. O lea e matau atu o tulai mai ia Alofia ma le Fale Salafai. Ia pe se i faauma muamua tatou upu. Tou afifio atu lava i fafo, piki le mea tausami e tasi, tasi le mea tausami e piki. Ia ma tou afifio atu ai foi, tasi le mea tausami, tasi le faguvai. Aua tou te popole, e 20 a tatou feiloaiga lea e le i faia. E 20. O lona uiga e tofu uma lava tatou ma mea. Ae lava mai le onosai, aua foi le toeia le va. Ua ou vaai atu lava pei ni tagata mai Palesitina lea le faaitu lea ua. Ia, aua le avea le manao e fai ma mea sese. Faamama mai le pisa, o le a lafo atu le avanoa lenei, Puleono, Tumua, matou te le alo tamala i la outou tapuaiga. Faafetai. Lafo atu le avanoa. Malo tanoa i lau Afioga i le Taitaifono, aemaise foi le afifio ma papaaao i le maualuga o sui ma sui faaolioli o le Vaega Faaupufai. Malo le tanoa, lea ua silamio Samoa. Ia ae ee maia se i alu atu Salafai aua se upu i le agaga faafetai, ia aua faamoemoe o lenei aso, ua tau manu mea uma i le faamoemoe aua le Atua ma lona tatou Vaega Faaupufai. Ia Puleono, masani lava le tatou usoga nei, o a mea e fai i Malaefatu, e leai lava se isi se moa folau e toe mafai ona toe lauga i ai i Malaefatu. O lea e faapai atu ai ma le agaga faaaloalo, tapuai mai le usoga a Pule ma Tumua, ia lafo mai le faamoemoe. Na o le agaga faafetai e momoli aua le aso ua tau manu le faamoemoe. Faafetai. Ia, faafetai mo le tapuaiga. Mai lo outou faaaloalo ia te au, ua ma feiloai lea ma Tamua. Agaga faaaloalo. Talitonu o le aso lenei e le faigofie, leaga a oo loa ina o ulu tai ma savala e pei ona i ai le usoga a Pule. Ae faafofoga Samoa potopoto i le aso. E le mafai ona toe, pe a na fai atu, e le toe vivini fua se moa folau i ai. O mea uma e fai ma le fatu, leai o i ai lava e faia mea uma. E faamalie atu ai le fauutaga a Pule ma Tumua, faapuupuu mai le tatou faatau. Tautua. Talitonu o lea ua leai, aua le faatauagavale, aua le faatopea tatou mea. Leai, e tatau ona saausi, leaga ua maualuga le aso. Ioe, leaga lea ua maualuga aua le afio mai o le Taitai ma le Vaega Faaupufai, a o i e tino ai le fealofani ma le tatou tausiga o le usoga, e talitonu foi o lea e i ai Tumua. O le mea lea, se i saausi lelei le tatou faatau, ae aua le faatopetopea a tatou mea, o le mea taua, a saausi, malie le filiga o le faautaga, o manuia na o le lauga. O le mea lea, faamalie atu le tatou usoga, leai e tatau lava ona tatou, aua foi tatou te lea e nopiai le tatou Vaega Faaupufai. O le ala lea o le taumafai atu o se lagona, ia e tatau lava ona tatou o i mea manino. Ae ui lava i lea, ia, ou te talitonu lava e po le aso, e leai foi se tasi. Ae a tatou o i upu o le aso lenei, lea ua tufa le saito, o i ina e iloa ai le tautai, po o fea e ave i ai lana saito, pe tupu pe afifi ma tanu. A o le saito a Asiata, aua ou te talitonu, leaga le tofa e tausi ai Tumua ma Pule. O le mea lea, o le a tapuai Asiata, lele malie, o ai se isi o le usoga, ia, leaga o le a faatupu le aso lenei aua le leaga lea ua vela le fala. O le mea lea, tapuai ma le agaga faaaloalo. Malo Asiata, malo fetalai. Tautua, ou te manatu o le lavea lea e tautala. Faamalulu atu aua le paia aua le usoga a Pule ma Tumua. Silasila foi, ua alofa foi aua le paia maualuga o le taitai ma sui filifilia aua le autovaa mai Malaefatu nei. Na manatu lea ma tulaga o le aso, ia e faamalulu atu le paia aua le usoga a Pule ma Tumua. Leai, ua talitonu aso faapenei e le faigofie, e faigata. Ae a tatou o i le Atua, ona faigofie lea. Na i ai lea o lagona o lavea ma tulaga o le aso, silasila, o le taitai o lea ou te tausia, aua tupu a le itu ma tootoo o Finao. Ioe, o lea foi ua saunoa le tama faifeau sa fai ma taitai o le sauniga i le aso. Ona ou faapea ai lea, ia o le a tapuai lavea. O le a le mea o le a tasi ai le faasoa aua le tuutuugaina o le sivaloa ma le faataupaia i lenei aso, ia o lena e fai mo viiga o le Atua. Ia o se agaga lena, agaga faaaloalo. O lea ua maea Asiata maea Lavea, ia lafo atu ia Matia Matia Ituau. Tautua. O le ala lea o le soso atu ma le agaga faaaloalo. Lauli. Ioe le ta va feagai ai lena, Safotulafai. Faapena, e i ai le taofi ma le talitonuga. Ioe, lau Ia, Afioga i le faafetai. Usoga Pule ma Tumua. O le tatou nofo a Pule o le nofo a Pule fealofani. Taua o le saunoaga a le Ua uma foi se taofi, Taitaifono. manuia lou tulai mai. Faafetai Faasolo lava. atu lava ia, faasolo atu lava i o outou na. Ia, faafetai. Safotulafai, aumaia le tofa faaiu o lea ua malilie ia Asiata ma Laauli aemaise foi Lavea. Ave le maiki. Saleula, malie maia. Faafetai. Le Falefiafia, tofa malie maia. Malie mai, Safotulafai, o lea ua ave le avanoa i lo outou tootoo lea e tu mai o. Ua leva ona ou fia soso atu a o alo faatau le maualuga o Puleono nei. O Tuilagi lea e tautala atu. E i ai lava le lagona maualuga o taeao faapenei, se ua manino lava auofala tatou galuega. A tatou tau mai Malaefatu nei, ia o le faalupega o tua o Fuifatu. E lauga ai Tuilagi ma Gamalauulu. Ona i ai lea o le manatu maualuga i lenei taeao ma le aso, e faigofie lava lo tatou taeao, na ona aumai lava lafo mai le tatou galuega o matou galulue, ona vave lea ona puupuu le tatou faamoemoe. Ua alu le aso, taeao le aso sa paia a le Atua. O fea o i ai le faautaga? Ia, moni. O Samoa o le tagata ma lona faasinomaga, o le fanua ma lona tapuafanua, e moni faamaoni lau fetalaiga. Ae ui i lea, o le a matou tapuai, Malo. e faigata lo ta lamu nei. Ia, Ia, manuia lau lafo lauga. atu ia Soifua. Fiafia ma le Fale Salafai. E i ai foi le matou talitonuga e le aluloa le lauga leaga o lea e i ai Saleaula, o le fesili o le alo ma tulaga o le pule matua i Salafai. A o lea ua matau i le taeao lenei le tulaga o le tatou faamoemoe, leai e faapena sa matou tala, e afe mai i i e manuia ai lau fautuaga ma lau lauga. A le faamanuia Saleaula, e le manuia lau fautuaga i lenei taeao. Ona matou faapea lea, alo i le fautuaga ia manuia le lauga leaga o lea e poto Samoa ma e potupotu, manuia le fautuaga. Muamua, o le a lou finagalo mai ai? Faafetai Tumua, faafetai i lau fautuaga o le fanua ma lona tapuafanua, nuu ma lona tapunuu. Malie mai le fautuaga, o le a alu le aso fai le tatou faatau, lea tatou te... E mafua i se a? Lea ua fotuai malama aua le tatou Vaega Faaupufai. E i ai le taofi, afai e O lava lea le ua fautuaga. faatausilimea le seuga. Ia, Ua fotu foi le malama Falefia ma le aua le sua ma le Falesalafai. tanoa. Falefia ma Pei le ona pau Falesalafai. lenei aso Ia, tanoa i lau Afioga i le Taitaifono. E i ai lo matou taofi. Ona faapea lea, Ia, leai o lea ua saausi le fautuaga. Manuia lau lauga. Aua Pule ma Manuia Tumua. lau lauga. E matou te le gogoi. Lea ua tasi moemoe Upu le o le atunuu fautuaga. pe ai te tu pe ai Ia te Pule, nofo e ia. mamalu aku pua momo. Lea ua lafo mai le faamoemoe. E momoli le agaga faafetai aua le aso ma le tatou faamoemoe o le Vaega Faaupufai. O lea ua faafofoga Malo, usi malo Samoa faafetai. aua le aso, le tanoa tatala ma le tanoa alualu mamao, ia aua le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai. O le agaga faafetai ua aoa faamoemoega ma lavasiga mai le po ua tuanai seia oo mai i lenei aso, so o se foe lava e faaee le tau. Le finagalo o le Atua, e le tau lau o le faamoemoe pe a le mafai ona o faatasi ma le faamoemoe ma le finagalo tasi o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ae faafetai o lea ua tau manu, ua tau le faamoemoe, a o lea ua tau le faamoemoe ia aua le anavatau o le tofa saili, ia aua le tatou atunuu o Samoa. Aua foi le tatou motu tele i Salafai, le usoga a Pule ma Tumua, ina ia malamalama ma manino vaega uma. Faafetai mo lenei aso, o lea ua talitonu, a o lea ua ae i fanua le faatautaiga a le manusina sa tofutofu i le tai loloto e saili manu, manu popo ma manu fou, aua Salafai ma Tumua. A lea ua faalogologo ma faafofoga le tatou motu nei i le tofa tatala ma le tofa manino e faamanino vaega uma aua le tatou faigamalo mo le taimi e tulai mai ai pe a faataunuuina ma le manuia le faamoemoe aua le sailiga o tofi aua le tatou faigamalo o lo o tausaili nei. Momoli atu le agaga faafetai. Upu masani ua o taape le tatou mafutaga i lenei aso, a ua talitonu ua o ma le malie o loto loto i le faalauiloa aemaise le faamaninoga o mea uma pei ona i ai le naunautaiga o le tatou motu nei i Salafai, ia toe tu mai le faigamalo. Toe tu le faigamalo o le tatou motu i Salafai ina ia faitauina, ina ia faitauina le tatou Vaega Faaupufai, e leai se mea latou te mafaia. O le naunautaiga o le Falefia ma le Fale Salafai aemaise o lenei itumalo, ia toe tu mai le faigamalo. Saili manu, saili manu aua le tatou atunuu o Samoa. O le tapuaiga a Pule ma Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, ia aemaise foi o le motu tele i Sasae. Momoli atu le agaga faafetai i lenei aso, faafetai tele, faafetai, faafetai tele mo lenei aso. Talitonu o manu na i outou aao. Lau Afioga i le Taitaifono, sui usufono mamalu, sui faaolioli o le tatou Vaega Faaupufai, e le mafai ona asa, e le mafai ona asa faiva. Lau Afioga i le Taitaifono, o matou faamoemoega, Salafai, ia e tulai mai, ia e tulai mai aua faafaigofieina upufai a Samoa, ma ia fofo, fofo alamea i faafitauli o tulai mai. A lea ua e saunoa ma e tanoa manino i vaega uma. O Matagaluega ia sili ona taua le faamuamua i ai pe a faataunuu e le Atua le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai, o le Matagaluega lea a Leoleo. Ave uma lava i le Komesina lau e taloka uma, ae aumai isi tagata e faafou ia le tatou Matagaluega lea ina ia malu lalotaoa Samoa. Ua le malu le tatou atunuu, ua faataaloga i vai, ua pei ua taaalo le tatou atunuu. Ae momoli atu le agaga faafetai o lea ua manino, ua manino vaega uma e pei ona faamalamalama. O le matou tatalo Puleogo i Salafai, ia manuia ou faiva lau Afioga i le Taitaifono. Manuia foi le faatautaiga a le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai, tofi faaolioli, ia agalelei le Atua. Faamoemoe i le Atua o Ia e aumaia le tali i le tatou faiga palota ma le sailiga tofi o le tatou Malo nei i Samoa. Ia, o a taualumaga ma fuafuaga toe itula o lenei aso totoe, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia se tala lea, manuia tele lava toe taimi o lenei aso. Mai Ma le agaga sa faaaloalo. Patele, Fofoga aua le faletuua ia Tautua. Ua faamalo faalelefulu Tautua. Ua fai lava lou fofoga e fai ma fogaaga momoli a le tatou Puleono nei. Sa matou le faalavelave lava aisea e tumu le ava ma le faaaloalo. Matou vaai foi i lenei aso i lo outou titi faitama, o le ala lava lea o le tuutalaloa atu. A o le tatou motu, e faigofie lava. O le motu fealofani, ma o le nofo foi i vatapuia ua outou silafia faavae. Ia ona manatu lea o lea ua faatasi tatou ave lea i uta. Tulaga foi i tuleiga ma saunoaga ma la outou faamanuia, tatou ave i nifo o le fatafaitaulaga i le Atua. E leai se isi tatou te tau manuia ai, ua na o le Atua tatou te maua ai le faatiniga o nei mea uma. A o le tou saunoaga, ia ua fai lea ma saunoaga momoli aua le afio mai ma tala mai aao. Aua tou te popole, e tofu uma lava outou ma lauga pe a taamilo atu le tatou road show. O le ala lea. A o lenei aso, ia, faapito augafa leaga o lea ua tatou omai i le afiafi e tasi. Faafetai Lavea, faafetai Asiata, faafetai Palauli, faafetai foi Matia Matia Ituau, faafetai i lo outou tausi o le va nonofo ma le va tapuia leaga o lea e taufanua ia Safotulafai aemaise foi ia Malaefatu. Aumai se lafo toatua, $300. Avatu le $200 ia Lavea. Aumai le $200 ia Asiata. Avatu le lafo Matia Matia Ituau. Safotulafai, e te tausi tupu, e te tausi tamalii, na e te silafia le lua va faafeagai ai ma Malaefatu. Ae faafetai lou agaga tausi mamalu i le aso. E le sui lava togi o aau ua uma ona faataatia le tatou nonofo. Palauli, ia, e i ai se isi pule? E i ai se isi pule toe faaopoopo? E leai ni pule faaopoopo. Safotulafai, aumai le 200,000 mo Safotulafai. Aumai se lafo aua ia Tumua, faamalulu Tuisamau ma Leulumoega. Aua e te lua popole se i tatou fai Tumua ia ona lua pule saoloto foi lea o oulua. Ae malo le faatasi mai ma lua auvaa mamao mai. Ia, avatu le lua pasese lea. Saleaula laitiiti lea e tatalo mai. E leai se Saleaula momoe. Tasi lava le tofi o Saleaula, o Saleaula. O le ausui momoe. Ua i ai ia Leulumoega ma Tuisamau. Tuisamau. Ia, ona faapea lea o se faamatalaga. Tautua. Faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono aemaise ia o tofi faalioli foi o le tatou Vaega Faaupufai. E le toe faasilia se faamatalaga o lea ua e tanoa i vaega uma. Faafetai. Faafetai i le manatu mai i le usoga a Pule ma 200 Tumua. Tala Safotu Lafai. Aua le tatou va nofo. Faafetai tele. O le matou tala faaiu o lenei aso, alofagia e le Atua a mea ua faamaumau i le aso, alofagia e le Atua faatutumu, faasili ma faapaia faatasi ma le soifua auauna. Ia aua le Atua aemaise foi o le auaunaga, ia aua Samoa mo se lumanai manuia. Ma le agaga faafetai. Malo. Mai sa tou patipati tele mo le faaiu. O le a matou mataitu. Puleono, lafo atu laia o le galuega. O te ofo pe a le tutū uma mai faipule o lea tou te finau ai i le aso. I nei le tatou nuu i Safotu Lafai, Finao, tainane foi Vaituutuu ma Vaisigano, Palauli ma Asiata, ia, lafo atu i outou aao. Leaga o tootoo matila ia e taimua i ai le folauga a Pule. Ae leaga le sao mai o isi tatou nuu ae le sao mai i mea o lo o tofi ai le Pule. E na ona faapena atu e avatu i outou tafatafa ina ia manuia ma saogalemu la outou faiga filifiliga aemaise foi tulaga uma. Ae le i faaiua le tatou polokalame, e i ai lava si fuifuiki lea, faamolemole, pe ana tau se isi fuifuiki i le faafoi mai o le e le taavale e avatu lau tupe pe a oo mai le fuifuiki lea ia te au. Ae tau atu e le o sau meatotino, faafoi mai nei faamolemole o lo o mafatia lava le tina e ona lana taavale. E i ai ma nisi ua matauina ua gaosi tatou ID sese. Avatu le tuualalo faamolemole, ia o lo o i ai le tatou nofoaga tutotonu mo tatou le puipuiga lava o le tatou faamoemoe. O lo o faasolo foi le tatou galuega i inei mo le 2 vaiaso, ia e tapena ai tulaga ia ae aua le gaosia e se isi, o le solitulafono le mea lena. Ae na ona faapena atu ma faaoloolomaau tulaga o le aso ma le faamoemoe. Ia, Salafai e, o lea ua tatou suni le tini, tapau tia o le tautiaga aua le tatou faalelegafulu i lenei aso. Avea lou leo e fai ma fofoga taumomoli, ee atu o aiga ma tapaau, tainane faleupolu o tofiga, paia lava lea i le 51 itumalo, momoli atu ai lo matou agaga faafetai tele ona o lo outou afifio mai ma tala mai aao i lenei aso. Faafetai le faatasi mai, faafetai le amanaia mai, faafetai foi i lo outou titi faitama ua matagofie ia ma sologa lelei ai taualumaga o le tatou faamoemoe. Tatou feiloai i outou afioaga i le isi 2 vaiaso lumanai. Ma le tatou tatalo faifaipea i le Atua, o lea ua osi le tatou taulaga i le aso, ina ia manuia lo tatou alofaiva aua le faiga filifiliga a le atunuu. Tatou tutulalai, lo tanua. Ua. atunuu ua fai lenei mo oe. Matou kafoai atu mea uma, Tama i lenei aso. Faafofoga i a matou upu ma tala, tu ma aga ma amioga, faamagalo matou pe a i ai se upu na sese. Faamanuia mai le matou mafutaga i si o matou aiga atoa uma nei mai ona ao seia oo i ona iu. Faamanuia mai a matou fuafuaga ma polokalame uma ua faataatia, ia fai ma ou viiga ae le o matou tagata. Faamanuia le tape atu, faamanuia i fuafuaga nei ma le lumanai, faamanuia le tapenaga o le Aso Sa taeao, manuia le toe taliu atu o le motu tele nei i lenei aso. Ona o Iesu ua ala atu ai le matou tatalo. Amene. Aumai ni tatou faamanuia tetele se tolu aua le aso. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tatou feiloai i le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia. Piki lau taumafa, piki lau taumafa ma lau vai, ia ma agai i fale. Faamolemole aua le soona faia, ua lava ma tatou taumafataga.